perpulungen jabu-jabunta, si jadi bahan PJJ-nta ibuat i bas Kejadian 6 ayat 5 seh 8. Begini kata Dibata. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia, perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Noah ngena ate Tuhan. Kekelengen ni Dibata, enggo siorati dua kali bahan perpulungen jabu-jabunta kerna manusia si nijadiken Dibata serupa segambar ras Ia. Sebab sura-sura Dibata kita manusia jadi teman sekerjana. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, Kejadian 3 ncidahkenca bahwa manusia si jadiken Dibata ndai segambar ras serupana ndabuh ku bas dosa. Adam Hawa ndabuh ku bas dosa. Janah kekelengen ni Dibata, dosa itu bukan rupanya semakin sedikit, tetapi justru reh meluatna akan kegeluhen manusia. Adi sioge seh bas bahan PJJ-nta enda, ncidahkenca uga enggo meluatna akan kegeluhen manusia si nijadiken Dibata ndai. Ertina dah kam, lanai bo mela-mela manusia ndai erbahan dosa, tetapi enggo terang-terangen erbahan dosa. Janah la terjeng e, tetapi adina bahanta enda pe ncidahkenca, maka uga macikna perukurenna katawari. Kekelengen ni Dibata, hati adalah pusat aktivitas pikiran kita manusia. Yesus bas Markus 7 ayat 20 seh 23 tegas ngatakenca, makana nina labo darat nari dosa e, tetapi i bas nari. Si nimaksudna i bas nari e me bas perukuren kita manusia. Adi nina i jenda, ogeken kami mulai ayat 21 nari. Sebab i bas nari, i bas ukur manusia nari, reh sura-sura si jahat. Si erbahanca ia ndalanken lagu la mehuli, nangko, munuh, erlua-lua, rangap, erbahan jahat, nipu, la meteh mela, percian, percikurak, sombong, la terajarken. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Artina dari hati. Dari hati sumber akan pusat aktivitas kita manusia, baik kai si nikataken kita, kai si pikirken kita, kai si lakuken kita. I jenda ncidahkenca maka nina perukurenna macik katawari pe, katawari pe ngatakenca bahwa setiap saat di dalam dia melakukan dosa itu bukan karena dia tidak tahu, tetapi memang karena dia sudah tahu dan itu sudah menjadi tabiatnya. Katawari pe dah kam ngatakenca e enggo memang menjadi tabiatnya untuk melakukan yang jahat itu. Kekelengen ni Dibata, apakah Tuhan tidak melihat apa yang dilakukan manusia? Ayat 5, idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni. E ngatakenca makana tuhu-tuhu Tuhan e memperdulikan dan mengindahkan tindak tanduk kita manusia. Jeremia 32 ayat 19 pe ngatakenca, "Idahndu kai pe si lakoken kalak, dingen erbalas kam rikutken perbahanenna." E mbabai kita kekelengen ni Dibata, karena ada mata yang melihat. Apa yang kita pikirkan, apa yang kita lakukan, e ngatakenca segelah banci kita lebih berhati-hati di dalam melakukan apapun yang ingin kita lakukan. Banci saja la teh ndeharanta kai si ilakoken kita, kam perbulangen di darat. Tetapi Tuhan melihat. Banci saja labo idah orang tua kai si ilakoken anak-anak i tengah-tengah kegeluhenna di luar dari rumah, tapi Tuhan melihat. Banci saja atasan kita tidak melihat apa yang kita lakukan, tetapi Tuhan melihat. Banci saja orang lain tidak bisa melihat, karena mungkin kita sembunyikan secantik mungkin, tetapi Tuhan melihat. Kai pe si ilakoken kita, Tuhan ngidahsa. Kekelengen Dibata, adi Tuhan si ngidahsa, kai lakokenNa? Adi silakoken kejahaten i tengah-tengah kegeluhenta. Ngatakensa bahwa Tuhan erceda ate. Tuhan sedih, kecewa, ngidah kai si lakoken kita manusia adi kita erbahan kejahaten i tengah-tengah geluhta. E maka nina i jenda, i bas bahan PJJ-nta, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Erkadiola Tuhan, kecewa, sedih, sakit hati. Ia melihat apa yang dilakukan oleh manusia ndai, si lanai sue ras sura-surana, si lanai erdalen i bas sura-surana. Jadi kekelengen Dibata, adi Dibata enggo kecewa, enggo sakit hati, i bas kai si lakoken kita manusia i tengah-tengah kegeluhenta, apakah Dia diam? Artina, enggo me atendu je, gua atendu bandu, bage bandu. Apakah itu yang dilakukan? Tidak. Justru si lakoken Tuhan, kusasapkenlah manusia si enggo kujadiken e, ncidahken bahwa begitu aku kecewanya, begitu aku sakit hatinya, tetapi aku akan melakukan tindakan man bana. Tindakan si lakoken Dibata e banci jadi maba kinisuin man banta. Sebab dah kam tindakenna e adi si nen bas kejadin enda adalah air bah. Si memang maba kinisuin la terjeng manusia, tetapi kerina ciptaan-ciptaan si deban pe ersui ate. E ncidahkensa apa yang dilakukan oleh manusia sebenarnya membawa dampak bagi dunia ini. Kalau kita terus melakukan yang tidak benar, yang jahat, kurang mediati, egois, kita saja ngenca kita man ukurenken, rangap kita, la peduli man kalak si deban, la peduli man ciptaan si deban, sebenarnya membawa penderitaan man doni enda. Satu tingkah kita itu bisa membawa penderitaan nandangi sekelilingta. Kuakap dah kam, adi siukuri e, labo ateta ngelakoken si la benar e. Sebab dampakna la nge terjeng kita, tetapi sekeliling kita pe merasakan dampak atas apa yang kita lakukan. Sebagai contoh dah kam, genduari enda, asal udan, minter banjir. Jakarta, Medan, dan provinsi-provinsi yang lain. Tanah longsor. Ertina dah kam banci jadi keadaan e membawa ketakutan, penderitaan man banta manusia, ras man kalak si deban, man ciptaan yang lain. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage mbabai kita i bas bahan PJJ-nta enda, segelah min kita lebih lagi berhati-hati di dalam melakukan apa pun di tengah-tengah kehidupan kita. Karena apa yang kita kerjakan berdampak bagi yang lain. Dan bukan hanya itu, Allah juga tidak berkenan atas perbuatan-perbuatan jahat yang kita lakukan. E maka kekelengen ni Dibata nggeluhlah bagi Nuah. Ayat 8 ngatakensa, "Tetapi Nuah ngena ate Tuhan." Engkai maka Tuhan erngena ate man Nuah? Ayat 10, "I bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Keadaan sekitarna enggo seh meluatna. Tetapi Nuah mampu mempertahankan akan kehidupannya ngena ate Dibata. Ertina ngatakensa man banta sebagai kalak si tek man Tuhan. Ngasup kita nggeluh bagi Nuah, memisahkan diri dari dosa. Ras tetap kita la kompromi nandangi dosa, amin pe lit kesempaten erban dosa, tetapi la kita nggit kompromi, sebab sieteh Dibata ngidahsa, imbasna la terjeng bangku, tetapi man ciptaan si debanna pe. Alu e ngatakensa kekelengen ni Dibata, mari sijaga kegeluhenta. Sidalanken si ngena ate Dibata, baik bas keluarganta, bas perpulungenta, i bas inganta erdahin, i bas masyarakat ras lingkungan kita. Sebab bagi Nuah, dengan dia hidup mehuli bas lebe-lebe Dibata, terjadi pemulihan ciptaan baru. Artina, ketika kita melakukan apa yang benar di mata Tuhan, sebagai kalak si tek, terus akan terjadi pemulihan demi pemulihan akan doni enda, si mbabai kiniulin man banta, bage pe man ciptaan-ciptaan si deban. Amin.